Hello everyone, welcome back to my channel. In continuation with the series on current affairs that I have been doing, especially for March, we'll be covering four aspects today. We've covered a lot of stuff like we've done science and technology, we've done the national current affairs, international current affairs, and economic and finance, banks in news. A lot has been covered in the previous videos, but in this video we'll be covering the last four aspects of March current affairs, which are awards that were awarded in March. Secondly, the important days that have been covered in March. Thirdly, also miscellaneous questions, and there's another topic that I'm missing, but I'll surely tell you once I get there. Anyway, so let's get started. I'll be doing a lot of questions in this 30 minutes, so be sure to stay with me and learn with me, and let's do it together. So let's get started. Before that, I would like to urge you to subscribe to my channel so that you don't miss out on any of my notifications and updates relating to the current affairs or the different entrances preparation videos that I'm going to put in the following days. Let's get started. Firstly, we'll be talking about the awards that have been awarded in March 2020. Starting with first one is आर्किटेक्चर्स टॉप प्राइज़. तो बेसिकली आर्किटेक्चर्स के लिए फर्स्टली टॉप प्राइज़ होता है विच इज़ द प्रिट्ज़गर प्राइज़. प्रिट्ज़गर प्राइज़ इज़ फॉर द आर्किटेक्चर. आई बिलीव वंस यू डू करंट अफेयर्स आपके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा जनरल नॉलेज भी हो जाती है, जनरल नॉलेज अवेयरनेस. तो इट्स गुड दैट यू आर डूइंग करंट अफेयर्स. तो प्रिट्ज़गर प्राइज़ इज़ प्रिट्ज़गर नॉट प्राइस बट प्राइज़. प्रिट्ज़गर प्राइज़ इज़ द प्राइज़ दैट इज़ अवॉर्डेड फॉर द आर्किटेक्चर्स. एंड अभी ये दो विमेन को दी गई है. फर्स्टली टू यवोने फरेल, शी इज़ यवोने फरेल, एंड सेकेंडली इज़ शेली मैकनमारा. शेली मैकनमारा. ये सबसे ज़्यादा टॉप प्राइस होता है फॉर आर्किटेक्चर. नाउ कमिंग टू द सेकेंड वन, वी हैव टाइम मैगजीन नेम्स 100 हिस्टोरिकल वुमेन ऑफ द ईयर. इसमें इंदिरा गांधी इंक्लूड होती है. वी हैव ऑलरेडी डन दिस, but we'll do it again because it's very very important. So 100 historical women of the year में Indira Gandhi is a part. Indira Gandhi is a part of 100 historical women of the year. Then we have PM Modi will be treated with highest honor during Bangladesh visit. So foreign minister of Bangladesh Dr. A.K. Abdul Momen ने ये बोला है कि जो एक हाईएस्ट बांग्लादेश का एक वो होता है ऑनर विच इज़ बांग्लादेश फ्रीडम ऑनर. ये एक ऐसा स्टेट अवार्ड है जो कि गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश देती है सारे फॉरेनर्स या नॉन नेशनल्स को, लेकिन ये इस बार स्पेशली प्राइम मिनिस्टर मोदी को दिया जाएगा. देन 11 चेयर्स इन नेम्स ऑफ वुमेन साइंटिस्ट टू बी इस्टेब्लिश एट इंस्टीट्यूट अक्रॉस कंट्री. 11 चेयर्स हैं इन द नेम्स ऑफ वुमेन साइंटिस्ट इंक्लूडिंग एंथ्रोपोलॉजिस्ट इरावती कार्वे. दिस इज़ नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. Let's just move to the another one. Indian children's publisher wins London Book Fair Award. तो चेन्नई बेस्ड कराडी टेल्स एक वो है, पब्लिशर है, चिल्ड्रन की बुक के पब्लिशर है. हिज नेम इज़ कराडी टेल्स. ही इज़ चेन्नई बेस्ड एंड ही हैज़ वन द अवार्ड फॉर द ऑडियो बुक पब्लिशर ऑफ द ईयर अवार्ड एट द लंडन बुक फेयर अवार्ड्स. लंडन बुक फेयर अवार्ड्स. जस्ट अ सेकेंड. फेयर awards. Then we have Abel Prize in Mathematics shared by two trailblazers of probability and dynamics. तो Abel Prize होता है, ये स्पेशल प्राइज़ होता है फॉर द मैथमेटिशियंस एंड द कॉन्ट्रीब्यूशन टू मैथमेटिक्स. ये दो लोगों को दिया गया है, हिलेल फर्स्टेनबर्ग एंड सेकेंडली ग्रेगरी मार्गुलिस. और इन्होंने किस किस चीज़ पे काम किया है? दे वर्कड ऑन probability and dynamics. Then we have Satyarup Siddhanta becomes first Indian to complete volcanic 7 summit, enters Limca Book of Records. तो सत्यरूप सिद्धांता जो है इसने 7 कॉन्टिनेंट्स के हाईएस्ट वोल्केनो पिक्स पे वो करी है. ही इज़ अ माउंटेनियर और उसने माउंटेनियरिंग करी है टू 7 हाईएस्ट वोल्केनो पिक्स ऑफ 7 कॉन्टिनेंट्स. सत्यरूप सिद्धांता इज़ द वन. So he's entered the Limca Book of Records. Then we have Telangana Agrivarsity VC wins Swaminathan Award. तो एक तेलंगाना की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है. It has received the Swaminathan Award.
Swaminathan Award. Which university? It is the PJTSAU, but it's not very important. All you need to remember is it is from Telangana, and in short, PJTSAU, right? Then we have persons in news. Persons in news है RBI डेप्यूटी गवर्नर विश्वनाथन क्विट्स अहेड ऑफ रिटायरमेंट. तो RBI के डेप्यूटी गवर्नर NS विश्वनाथन में मार्च में क्विट कर दिया था उसकी उनकी रिक्वायरमेंट की वजह से, रिटायरमेंट की वजह से. देन वी हैव फॉर्मर UN चीफ जवियर पेरेस द सेल्यूलर पास अवे. तो हमारे UN चीफ जवियर पेरेस द सेल्यूलर, आई जस्ट राइट दी स्पेलिंग, जवियर पेरेस de Soulier. He who served as United Nations, he had passed away. So UN chief, he was the UN chief. That is what you need to remember. Then we have Debashish Panda nominated as director on RBI Central Board. So RBI के director choose हुए हैं देबशीष पांडा. देबशीष पांडा. Then we have CM releases book on Bijju Babu Adventures of a Daredevil Democrat. तो चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने एक बुक रिलीज़ करी है जिसका नाम है बिज्जू बाबू एडवेंचर्स ऑफ अ डेयरडेविल डेमोक्रेट, राइट? बिज्जू बाबू एडवेंचर्स ऑफ अ डेयरडेविल डेमोक्रेट during the celebration of Bijju Patnaik's 104 birth anniversary. So it's a comic book basically. Then we have government appoints Justice B.L. Bhatt as officiating chairman of NCLAT. NCLAT के officiating chairman choose हुए हैं B.L. Bhatt. Then we have ex SBI chief अरुंधति भट्टाचार्य, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है from CRISIL board. Arundhati Bhattacharya, she was the ex SBI chief and has resigned from the CRISIL board. पद्म विभूषण अवॉर्डी सतीश गुजराल, पद्म विभूषण मिला था इन्हें. पद्म विभूषण अवॉर्डी सतीश गुजराल passed away in March 2020. Then we have PV Sindhu is TOISA Sports Person of the Year. So PV Sindhu has got the title of TOISA Sports Person of the Year. Sports Person of the Year 2019. Rohit Sharma named Cricketer of the Year. So this is for PV Sindhu, and Rohit Sharma is named the Cricketer of the Year, right? This is it for the persons in news. Then we have miscellaneous की कुछ current affairs. Firstly, IIT Madras designs AI drones. तो IIT Madras ने AI drones डिज़ाइन करे हैं for armed forces के लिए स्पेशली to counter and hack rogue drones. तो ये drones दूसरे rogue drones को so Kerala to gets its Tejas Express very soon. It's a train. It's the first India's train that is fully air conditioned, and also it has semi high speed. So it's India's first train to be fully air conditioned along with full AC along with semi high speed. Then we have Center launches special campaign to take forward. So since we know that International Women's Day is celebrated on 8th March, that is why Center had declared that there would be empowerment of women and girl child through education. So all we need to remember is that in 2020 the International Women's Day campaign celebrated on 8th March had been celebrated from 1st to 7th March in India. एक कैंपेन के थ्रू सेलिब्रेट किया गया जिसका थीम था एजुकेशन, राइट? यस. देन वी हैव लोकसभा स्पीकर ओम बिरला लॉन्चेस सुपोषित माह अभियान इन कोटा. लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जिन्होंने लॉन्च किया है सुपोषित माह अभियान.
सुपोषित माँ अभियान इन कोटा, ये कोटा में किया गया है बाय अ लोकसभा स्पीकर. दिस अभियान इज सुपोषित माँ अभियान, राइट, and this is to remove malnutrition problems in the country. So what is Ma Abhiyan? It is remove malnutrition in the country. Right, moving forward, fourth global Ayurveda festival to be held at Kochi. कोची में हमारा फोर्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल होने वाला है, वो भी May 16 को. आयुर्वेदा फेस्टिवल इट इज़ गोइंग टू बी हेल्ड अराउंड और ऑन May 16. Then government to launch campaign from 1st to 7th March to observe International Women's Day. Maharashtra government renames Aurangabad airport. This is very important. Aurangabad airport rename कर दिया गया है. It has been done by Shiv Sena ruled Maharashtra government, and it has been renamed to Chhatrapati Sambhaji Maharaj Airport. So Chhatrapati Sambhaji Maharaj Airport, right. Then we have conference on empowering women entrepreneurs 2020 has been inaugurated. Assam government to construct 33 stadiums in state under Uttaran scheme. So Assam government has come up with an Uttaran scheme जिसके अंडर वो 33 स्टेडियम्स बनाएंगे आसाम में, राइट. ये अक्रॉस द स्टेट बनेंगे एंड देर प्लानिंग टू मेक 500 प्लेग्राउंड्स एज वेल, जिससे कि रूरल टैलेंट्स को एंकरेजमेंट मिले फॉर स्पोर्ट्स एंड फॉर अदर टैलेंट्स एंड स्किल्स. देन वी हैव विंग्स इंडिया 2020 लॉन्च्ड इन हैदराबाद. विंग्स इंडिया 2020 क्या है? सो विंग्स इंडिया 2020 it has been launched in Hyderabad, and it is basically a biennial civil aviation and aerospace event which was launched at Begumpet Airport in Hyderabad. So it is a civil aviation and aerospace event, right. Then we have advisory council formed to aid Rajasthan CM. Rajasthan government has formed an advisory council जो कि state chief minister. So कौन है chief minister? राजस्थान के CM हैं अभी अशोक गहलोत, right, and an advisory council specially to advise him has been made. Then we have PM Narendra Modi attended the 6th edition of ET Global Business Summit 2020, and this was presented by the Economic Times and Yes Bank. The scheme, the broad theme of the whole GBS 2020. So GBS 2020 is very important. GBS 2020 is very important. It's called Global Business Summit 2020, and PM Modi had attended it. It was sponsored by Economic Times and Yes Bank, and the theme of this summit was collaborate to create, right. This is what you need to remember, and sustainable growth in a fractured world. So mainly आजकल कोई भी अगर इवेंट होता है तो उसका मेनली थीम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड ही होता है. सो anyhow if you get a question and you're not sure about the answer, I'll suggest you to go ahead with something related to sustainable goals only if it is given in the options, right. Then government sets up a committee on Kisan Rail. एक स्पेशल कमेटी बिठाई गई है to work out modalities of Kisan Rail. Then we have government plans to create 75 lakh SHGs by 2022. तो गवर्नमेंट ने बोला कि 75 लाख SHGs बन जाएंगे 2022 तक. SHGs are what? These are self-help groups. Now self-help groups explaining them is a big thing, but I'll just do it in short. So self-help groups are basically people who contribute or pool in their money. Firstly वो खुद को ही अपना पूल, अगर 3-4 लोग या 5-6 लोग मिलके पूलिंग करते हैं अपना थोड़ा अमाउंट ऑफ मनी, एंड दे स्टार्ट लेंडिंग टू ईच अदर ऑन स्मॉल इंटरेस्ट रेट. हाई मनी लेंडर्स से अगर वो मनी लोन लेना शुरू कर देंगे तो दे वुड बी वेरी हाई इंटरेस्ट रेट दैट दे वुड हैव टू पे. बट इफ दे लेंड अमंग देमसेल्व्स फ्रॉम द कॉन्ट्रीब्यूटेड मनी, फ्रॉम द पूल्ड मनी, देन इट इज़ ईजियर फॉर देम. तो फिर वो एक दूसरे को लेंड करना शुरू करते हैं ऑन स्मॉल रेट ऑफ इंटरेस्ट. बट व्हेन दे गेन फेथ कि हाँ हर बंदा अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट और प्रिंसिपल अमाउंट वापस कर रहा है, द टोटल अमाउंट इज़ बीइंग पेड बैक एंड देयर आर नो डिफ़ॉल्ट लोन रेट्स, तो इसलिए फिर ये लोग मिलके एक प्रॉपर बैंक से लोन देते हैं, या फिर गवर्नमेंट मेक श्योर दैट दीज सेल्फ हेल्प ग्रुप्स दैट हैव स्टार्टेड देयर ओन ग्रुप ऑफ लेंडिंग मनी और पूलिंग मनी, इनको एक ऑफिशियल लोन मिले फॉर बिगर पर्पसेस,
because the amount of money they pool in is very less for the kind of things that they have to do. अगर उनको business setup करना है तो pool in money से वो setup नहीं कर सकते. तो the government makes sure as a middleman to connect these self-help groups with the bank where they could get loans, right? Then we have Odisha to have separate debt for SHGs dedicated to women. तो Odisha ने बोला है कि जो हमारे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनेंगे उसमें कुछ जो होंगे वो स्पेशली डेडिकेटेड टू वुमेन होंगे. इसका नाम रखा गया है मिशन शक्ति. बुक टाइटल्ड क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैम्पियंस. तो स्मृति ईरानी हैज़ कम अप विद द बुक. The name is important to remember. It is called Chronicles of Change Champion. Chronicles of Change Champions. Right. Then we have Jagan Mohan Reddy launches mobile app to curb electoral malpractices in run-up to local body polls. तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने एक लॉन्च किया ऐप का नाम NGHA. It is launched basically to curb electoral malpractices. लोकल बॉडी उनके पोल्स होने वाले, इलेक्शंस होने वाले, इसलिए आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया ये ऐप NGHA, राइट. देन विल मूव अहेड. वी हैव श्री R.K. Singh who has launched a new website of Ministry of New and Renewable Energy. Now who is R.K. Singh? So Minister of State for Power and New and Renewable Energy. उन्होंने एक Ministry of New and Renewable Energy की एक मिनिस्ट्री बनी है अभी, रिन्यूएबल एनर्जी. उनके हेड हैं श्री R.K. सिंह एंड ही हैज़ लॉन्च्ड अ स्पेशल वेबसाइट फॉर मैनेजिंग द मिनिस्ट्री, राइट. द वेबसाइट हैज़ एडिशनल पोर्टल सच एज अक्षय ऊर्जा पोर्टल है, इंडिया रिन्यूएबल एंड आइडिया एक्सचेंज पोर्टल भी ओपन किया गया है. देन वी हैव फूल डे. सो फूल डे इज़ द हार्वेस्ट फेस्टिवल उत्तराखंड का एक इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल इज़ Phool Day, and it has been celebrated in the month of Chaitra in the Hindu calendar. So remember I was talking about the Saka era calendar in one of my general knowledge videos. So this is what it is. Chaitra is the month of the Hindu calendar. Saka era का calendar Hindu calendar is based on the Saka era, and we have discussed that Saka era was something around 326 BC, right, around that time I guess. Yeah, so this is what that Phool Day is a festival based on the calendar of Saka era, and the month Chaitra, which is from March to April, is what Chaitra is the name of the month March when it comes to a Hindu calendar, right. My Encounters in Parliament is authored by Balchandra Mungekar. तो एक बुक बनाई गई है My Encounters in Parliament, और ये बुक बनाई गई है बाय it has been authored by भालचंद्र मुंगेकर, right. Then we have National Book Trust of MHRD launches #Stay Home India with Books initiative. तो नेशनल बुक ट्रस्ट ऑफ HRD मिनिस्टर ने स्पेशली फ्री डाउनलोड करने के लिए इनिशिएटिव के लिए बुक्स बनाई है. इट इज़ 100+ बुक्स इन PDF फॉर्मेट, जिससे कि लोग घर पे रहें, वो बुक्स पढ़ें एंड दे नॉट मूविंग आउट एज अ पार्ट ऑफ द रिलीफ फॉर द COVID-19. देन वी हैव सार्क डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर लॉन्चेस वेबसाइट फॉर इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू COVID-19. इस सार्क डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर ने बनाई है. सार्क इज साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन डिजास्टर मैनेजमेंट. देन मयिलादुथुराई टू बिकम तमिलनाडु 38 डिस्ट्रिक्ट. तो तमिलनाडु का एक नया 38 डिस्ट्रिक्ट बन रहा है, ये भी आपको याद कर लेना चाहिए. इट्स कॉल्ड मयिलादुथुराई. आई जस्ट राइट इट इन वाइट. मयिलादुथुराई, राइट. दिस इज इट. Yeah, then we have the last one, which is important days. So I've covered 3 aspects already, and the one I was forgetting in the beginning was person in news, and this is what I was talking about, person in news. Then we have important days, the last aspect of today. It's the Zero Discrimination Day. ये 1 मार्च को बनाया जाता है. Zero discrimination, and zero discrimination is about how people can become informed about and promotes inclusion, compassion, peace, and above all movement for change.
So zero discrimination is no discrimination on the basis of gender, religion, caste and everything. So इसके basis पे कोई discrimination नहीं होगा, and that is why it is to promote peace and harmony. Then we have a rare disease day. ये 29th Feb को बनाया जाता है. It's called rare disease day. We also have Jan Aushadhi Divas. Jan Aushadhi is observed every year on March 7. Jan Aushadhi Divas, to create awareness about the use of generic medicines. Jan, तो ये medicines के लिए especially Jan Aushadhi Divas. We know International Women's Day is on 8th March. तो March 7th को Jan Aushadhi Divas है, just the day before. We have a very good day in March that all of us would be happy to know. It's a World Sleep Day, and it was World Sleep Day is an annual event जो कि it is organized by the World Sleep Day Committee of the World Sleep Society. So now we know that there's a World Sleep Society as well, and I think we need to start applying for the society. Formerly World Association of Sleep Medicine. So पहले इसका नाम था World Association of Sleep Medicine, WASM, World Association for Sleep Medicine, which has now turned to a World Sleep Day Committee, and it's an annual event. ये कभी भी celebrate हुआ जाता है, and it was celebrated in March this year. Then we have Pi Day. This is very, very important that you need to know Pi Day. And why is it Pi Day? Is because pi is this. Pi is this, but in numbers, pi is 3.14 dot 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 dot, right? So that is why, and because in the Western calendar we write 14th March को हम लिखेंगे 3/14/2020, right? The month comes first. It's a month, then we have date, then we have year. So that is why 3.14 or 14th March is the Pi Day, right? Then we have World Poetry Day. It's on 21st of March. World Poetry Day. We also have a World Theatre Day. 27 March को होता है वो World Theatre Day, right? Then we March 24 World Tuberculosis Day. So that's it for the important days. I have a lot of questions as well, लेकिन अभी मुझे cover करने हैं current affairs for February and April. So stay tuned, and I'm sorry for the delay in the posting of videos. And okay, so just subscribe and like this video if you like the content that I'm sharing with you. Hopefully this is all very important, because the CUET exam, as many of my friends have reported, the general knowledge section and the current awareness section is something that could really get to you. English और mathematics उन्होंने बोला है कि हो जाता है generally, logical reasoning भी हो जाता है, because if you've done the basic logical reasoning and all of that तो हो ही जाएगा, because you have blood relations और ये सब आता है उसमें. लेकिन when it comes to general awareness and current affairs, then something is wrong, because बहुत ज़्यादा questions tough आ रहे हैं. So it's high time that we work on general awareness and current affairs specifically. So stay tuned for the rest of my videos. Subscribe to my channel, like this video, share it with your friends and classmates and everyone that you know. And thank you.